Ni jewe. Wewe nde? Masupageti. Hari ibyo mwibwira ngo ni jewe, none ndino mba ndakubona. Nitwa Masupageti. None? Ndarondera mutama. Uriko uvuze ngo ni jewe, muhungu. Amahoro. Urumva mwebwe ngo ni jewe, none ni jewe umuntu aca ngo ni jewe. Erega bubona ko uri ari uguma atari kiyo. Uvuze ngo ni jewe, bubona ko mba nariko ndakubona. Nanizi ko mwamboye. Iyo ngeso yawe ngo ndacungurira ngaha. Ngo ni jewe, none mba ndakubona, none we twari bwabonana? Oya, nari nzi ko mwambonye kubera naguma ndunguruka nk'uku ngaha. None reka haba hagize uku jesipasiyo rero utwo. Gace nababona muri ko muraza. Urumva wowe utejwe kuraba iby'indani utarukururiye. Shamuhungu, ujya munsi twiriwe turatigita, ndabaga ko ari abasuma baraye barakoma abantu iyo. Rero babakomye baca mu kidumbugwe bariruka, ariko mu gatondo turashobora kubaronka. Nashaka mutaha. Muho eh. Nashaka mutaha. Nuko nyene urondera mutaha, mukundi munsi nzomukwima kandi ari ngaha ngo ni jewe, none ni wewe. Nanjye Wewe. Sinzosubira ubu twamenyanye, nitwa Steba Masupageti. Ah, Steba. Namwe mwitwa abantu. Eco Spatio Nouveau Moteur. Ah. Eco Eco Spatio Spatio. Nouveau Moteur yakubite yose rero. Eco Spatio Nouveau Model. Nanjye ni Steba Masupageti Sprite. Steba Spaghetti Sprite. Aga Sprite ndakavutura, muhungu, shaka Sprite ndagatabura muradakunywa. Ubonye ko agafuniko wocunwa. Muradakunywa, ndakunywa kuba ni wowe nuzege Sprite. Ni jewe. Muradakunywa, nakuzi. Karibu. Ego Nahora ndakugotomera kuba, ariko duhora tugotomera, bandanya hariya. Asha, basuma basaza basigaye batwara ku mugono. Sawa, oya, nangwane n'umutekano. Oya, ubu ko nashitse muri irya komine jewe, oya, ikibazo c'abasuma tayari. Oya, nta ngorane, nukuri. Oya, nta vy'agafana, ni sawa, ni sawa. Nico twatumwe nyene, nico turiko turakora. Twe dukorera igihugu, igihugu kizira abasuma, igihugu kizira akarenganyo, igihugu kizira aba escroquerie ibiki. Oya, ni sawa, biraryoshe gukorera igihugu ata kandi gati mufise, ari gufasha bene gihugu, kugira abantu neza, kurenganura abantu, kubangurukanya, usanga biba biryoshe. Ego. Oya, sawa, ni Imana yabigize. Asawa sha, ego, mukomere mu Mwami Yesu, narabonye murasenga. Sawa. N'amahoro muto. Gute sha? N'amahoro, n'amahoro. Mumeze neza? Ego, kayina, ego. Nasanze muri kuri nk'ibikorwa by'igihugu mubikora neza, no kuri Imana irushize kubahetsagiye. Ari sawa, atari agaciyemo ngo badukoroge abasuma baduteze bateze umutekano muke. Abo Ni nabo sawa. no kubatuza, ntabwo bahanigoye, nta gahembwe ku musuma. Oya. Ijambo ry'Imana riravuga ko ata amahoro ku munyabyaha. Oya, nivyo. Nanje nakumenye. Turiruka ndubuka ndagushize mu gasho. Jewe naje no ko imyaka yaciye injana. Burya naje nari narifuje kuzoba mu nzego z'umutekano. Gusa rero nca nsanga imyaka yaramaze kuba myinshi. Ndi umukukuruke. Mbe uvuka amagana hehe? Jewe. Uruba mu karere? Hanyene hafi. Hafi yanyu. Aha. Asha, ndabibona. Hama hariho nari nje kubaraba, hari akantu mwigeze kunyemerera. Mbwa naragerageje guperereza aho muba, ndatinda ndahatora. Uya rero umunsi umwe mwari muvuye ku kazi, mbona mwinjiye, nja Imana ishimwe ko ndahabonye, nzitegura nze kumuraba. Oya, nivyo, burya twari twapfuye no kuyaga byinshi, sinabamenye, sinabibuka. Ah, je nitwa Stebama Spaghetti. Ego. Gusa uwo munsi ntitwidondoranye bihagije umunsi tubonana. Mugabo umuhango mwari mwampaye uwo munsi. Hari muri ville canke ku biro? Oya, mwariko murataha. Naraha iruhande yo mu kidumbugwe. Hafi y'imirima y'ibigori, pembeni yaho barimo ibintu by'imiceri. Alo, nakubwiye nti abo bahungu bagatoroka muca mubanzanira. Bamwe bagirizwa amasafuriya, bamwe bagirizwa escroquerie, bamwe bagirizwa y'amabati y'abandi, bagatoroka mubarabandonderera plutôt bashira indani. Oya, bashira indani, niko nakubwiye. Ah, hano baradukoroga aka kazi dukora. Oh, uriye mwoko miteri tugwa agafana mu bisanzwe turafise amasezerano twemeye. Amategeko mugendera. Hari amategeko tugenderako. Itegeko niryo rikora ubu, kandi hari abantu b'abashingamanza, abashingwamanza, ubu ubutungane, nyakubahwa mukuru wacu w'igihugu cy'u Burundi. Ariko agifatamo neza, yaravuze yuko bakwiye, ni igisata gikwiye guhagurukirwa cane, kigakorwako cane. Ca twitonda rero rwose. Hama rero uwo munsi hari umuhango mwari mwanyemereye, ni nawo narinje ngana kuno munsi. Mwari mwambwiye ko nzoza mukampa igiti. Wari gukora iki? Ico gihe rumba nariko ndituma mu bigori, nari numva umusongo ndembeje, nca nituma mu bigori. Wari kagahunga baciye amabuye ka ukaguma utinye Jewe mu bariko gisaka. baratera amabuye, nirutse, muca murampamagara, murabankurako, muca mubwira ngo mwari kumpa igiti. Cama nti muga nzoza mu kiyime, rero narinje mu kiyime. Uze ndaguha igiti, ndakiye ndakomeka igiti. Ukuri narinje gutora ico giti. Rega nyakubahwa, harya biragoye, urabona jewe narize ngaruka mu gatandatu, mugare kubera vyananiye kubandanya Asurarinda amashuri. Nimba ari wewe. Mwaje umpaye Uri igiti. n'umubandi vraiment, ha? Oya, jese ndi umusuma. Mugo umpaye igiti, nabwo wongira nyumba kumi gusa ku gacinyizo kari mu babanyi baburanira amatongo, nukuri ko Imana je nobishyira ku murongo, uwonanira nomutera imigere. Reka ndakurabira Je igiti. Nego Ndaguha igiti. Nukuri Ndagushusha igiti. Nukuri uzoba ukoze. Orinda ufute. Je ntaco bija nyumba kumi, ukanya mu buje bukuru bw'umutumba, ukampa ija nyumba kumi bivanye n'amashure nize. Je nta muntu yoza n'uburofa ku mutumba, barya abantu bagenda bavyimvye amaboko bikingira. Yesu, ubikinde hariya. Oya, munaje ko mwambwiye. Navuze ntubikinde, ndaguha igiti. Mwambwiye igiti. Amakosa wari kujya, amakosa wari gukora kijya gihe, ahubwo nari nakwibagiye, reka shaka kukuri. Nyakubahwa, wari umusonga. Nakubwiye nti ubikinda, ndaguha igiti. Wari umusonga. Ubikinda. Nuko umusonga n'ukuntu. Ubirira, ubikinda ngaho. Nari nzi kumva igiti ca nyumba kumi, je sinari ko ari ico. Ujya munsi narabajije, barambwira neza ko uretse rirya kosa ufise amadeni menshi mu bantu, ama escroquerie akumaze amakanci, aho uba amatelefone nta muntu agituza cyane. Kanji je nukuri ko murebe. Tega! Je murebe. Tega! Ya, reka je murebe. Je bari banyemereye iyo no. Tega! Sohoka! Nari icyo giti bari banyemereye. Yarutwara. Je bari bambwiye ko uzompa igiti ca nyumba kumi. Sohoka! Je bari bambwiye ko uzompa igiti, nukuri nyakubahwa. Je bari bambwiye ko uzompa igiti, muguciye unkubita. Uku si kumuhohotera uku. Jewe nje ngo uzoze ngo nzoguha igiti, ndaje nzi niburiburi niwampa agati gatonya uzongera nyumba kumi. Hanze! Tenguni. Hanze wa musoga we karasogomanze nyambwa ngo shaka kumpa igiti, ndamuha igiti, nawe ndakimuhaye, ndazi no kwicara biraza kumugora. Reba uru rumogi banywa aba bahunga ba aya mabusta, aya marikoro, wumviriza aba bantu aba. Mugabo mukuru w'igisagara yari yabivuze vraiment, inzu izofatirwamwo urumogi guca babomora nuko bihagurukira bambwira bate banje bagikwereye. Ntimwigize ngo murazigira wa munsi ukava kumpuza ku kazi. Subira uzigire, ndohana batena ndaguteka nicaye aha. Subira uzigire kuri gihangange, nagutenye n'ibito y'amazi ndayifise pembeni, ukamye ndundamwo, ukamye ndundamwo kugeza mushi. Nta bintu byo kunsamaza muzokira. Nabonye namwe mwamasafuriya mwe muri kibi, muri kibi. Wa munsi wagira usubize ku gatumba. Ruguru iwacu abantu nibo babwira ikibi, mugabo mu gisagara ewe wa bisagara ha niho n'intutenyana bibiri bivuga ngo ewe wa kisagara. Isafuriya iramubwira ikintu kinini kibi spasyo yibwira uko batatomufata. Waba wakoze mu byuma, wakozwe mu byuma, jewe nkogwa mu ntuze mu mubiri. Subira uzigire, ndakurunde mw'amazi ukama nerura, ndakunda mw'amazi ukama nerura, ndakunda mw'amazi. Turabe ibyo bibi byanyu mugomba kwirukanisha abantu. Urumva ndi sinema rorera namantuzenye n'amasinema rorera. Waje kurorera oya n'amasinema, rorera amasinema, urumva waronsa urorera. Wewe nuko isafuriya ari kugiriye nabi, je nanje mpabwa umuhango naza nkahabwa inkoni. Wahaba indakuhaye igiti. Wa mutaha. Urya nikomeze arakomomya igiti cy'umunsi nzigiza, yavuze ati tetatere umutwe hasi, ngo ngunga umutwe hasi, nce nshinga umutwe hasi. Ni umutekera. Nije nereka nije ndi umukozi wiwe. Hewe. Ngo umutwe hasi. Urazi rero ndababwira. Ndakira ukuguru ngaca buguma Ntamutekera ujya. mu kirere bunyogwanyogwa ngo acabona kogeza. Gerageza kujya mudo w'intebe. Ndobika inda. Aranshinga ngizo nka. Muga rero None wewe uragoka ukitekeruza. Wewe Uri tumutekera. Wumva ico gihe cyo Wabaye tumurondera Satani ukazombwira ati: "Wewe nzoza ndagutekera." Urumva ico gihe muhungu ce nari natsikije. Ubu ntubona ahibitira ubu isafuriya Arumve ikamye nabyumvise. Ubu Yihenze akagabanuka umenamo. Ujya utigita akubwira ati: Isubiye, umenamo. "Murakinata ninze ngo icyo ngizi ngo cyangwa notuma ngo nondera ngo aboro ngo nkatsiya ngo ako zitsikira ngo zigaseswa ngo indya ngo cyangwa zitsikira aranga indya zitsikira ngo cyangwa ngo bijya ngo watetse ngo indya ngo kamene." Ha akubwira ati: "Nejo bundi indya ayiwanje zasigaye gaburira abantu, kirazira ko indya ziseswa, hariho ngo abantu bashonje." Narariye. None wewe wagize iki? Urumva ujya mugabo ujya mutama, sinomuvuga mwese ntajya umuntu arinza agushusha akakigushusha. Mutama yuba ugerondekwa n'abantu benshi ngaha. Gusa namwumvise akora neza. Naguma mvuga, naguma numva telefona ngo mwumviriza nk'ubwo bungu ngo bukava ngaho ngo byibye amasafuriya ngo nimba ngo Muri kwa nimbabura. rundi rufise ikintu Oya, yarafise akandi kajya baguma Ah, bakora ko arafise telefone urundi yagira nk'uko. Arafise urundi rw'intuzi wo kumara. Oya, burya narubonye ku kabati. Ngo apfu niko ariko rurapfu. Burya narubonye ku kabati. Yararunamye Kandi umunsi umwe ngaguma numva ngo apfu ngo nuko bisa. Hewe, oya, reka rero ndakubwira ibyo mugabo. Jewe umunsi umwe yasanze ndiko ndituma hano mu bigori, abantu baranyirukako, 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 ndiruka muhungu ibutura nayifatiye nko ngaho. Wari kurya- Ndatandura, ndatandura, aca arampamagara. Wari kurya- Wesha gahungu. Ca ndaza abantu baca barareka. Mati uri mu biki? Je nukuri umusonga wanyishe, nca nditura. Uri mu bigori. Aca mbwira, umva ndabwira, ndavugije bajya abanyagihugu, mugabo iyo ngendo utayihindura, ntedahera uzoze ndaguha igiti tugo ngo ntivyokwijana uko. Na rero naraperereje ahaba ndaharonka. Harya nico cari kinzanye gutora ico giti. Uzi ivyo mbonye? None numvise induru. Ce numva ngo rero turasangwa n'inzu rutunga. Arankubise. Je nanje akivuga igiti nanje ati: "Aha aha ku manyama umuryango nkomokamwo ufise batugunga amatongo bagiriye ngembe nyumva." Je maso wabwiye ngo ni masupageti. Masupageti. Ati te masupageti spaghetti. Ubu nyene ko ngira bicyamamara. nkamubona n'inda afise inda nyene imeze nko kumengo ni umumama yibunge. N'umushefu. Oya, mugasa afise inda nk'umumama yibunge. Oya, mbese sizo z'abashefu. Nukurya neza, amagara meza. Reka yarokoroye ntacabuze. Je rero narinzanye. Ubu ngomba ndonke igiti mbe nyumba kubera amashuri 6 mvise nini buribure. Igiti gito azomba ni nyumba kumi ku mutumba. Akarenganyo kahari, batoteza mama, bamuburanya amatongo, bamugunga ibi byose nzovyigarurira n'abamurenganije namye ndabireka. Oya. Ibyo Mugaba ko wowe ahubwo wasabye reka mwebwe. Ego, yari yavuze ngo nzoze ngo ampige. Wewe ntakiye ukamubwira ati: "Twebwe turarenganywa amatongo bikitwa kuri kuramutura ingona." Urya aratunganiriza urya akora nk'umukuru w'igihugu urya. Urya nkaba nosubirayo kuyo mbo. Oya, wowe Oya, reka mbere. Urya ntubona. Urya urya akora nk'umukuru w'igihugu. Urya yarita urya ari mu bakomiseri bita bya intuze nyakamba k'umukuru No w'igihugu. gutanga igiti, no gutanga Urya igiti, no kwemera igiti agatanga ingoma. Nawe w'ikirundi nawe kirakuroka be mwumva ibirundi na mwebwe reka ni bya bintu byo aho usanga wishinga ibintu by'ibiswahili gusa sasa ngo mama gusa ibintu by'ibiswahili. Uri umurundi mugabe ikirundi ntugomba kucimika mu mizi ngo umenye ati: "Mu ntara kanaka ikirundi cyaho ni iki, mu ntara kanaka ikirundi cyaho ni iki." Menya ibirundi nturacewe. Nzi ibirundi byo mu ntara zitari nke, ibirundi byose jewe ni ukuvuga ati ujye uteranya mu ntara kanaka ndumva turi muri iki kirundi avuze nicyo mu ntara iki. Mugabo mu Burundi ugasanga ikirundi mukinga mukagomba kukirundwamo umara kubigera ngo uzoze ndaguha igiti ubonye nikosa wari ukoze utuze wandika amenyo ngo Urumva nawe uramushigikiye. Nawe uramushigikiye. Ikirundi. Kubera usu two kurya umutekera uriko uramusutera mu mafuti. Kena ntusamaze. Uriko uramusutera mu mafuti. Kena ntusamaze. Ahantu nagusamaza tukazigira kutokabaza Akirabito. Nabishira pembeni kwa udafise inda uzubanye na afise inda ubona urudagwe rumeze nko kwicaye mu ntebe. Yambwiye ati: "We petit, wifuza iki?" Je mutama n'ukuri wanyemeye. Uko niko Arakishuhije. Oya, mugabo oya, usanga kuba oya, nagusamaje oya. ngo utwo two kurya twe Oya. tuzigiye. Urakumutse muri uru rugo ndamuhamagara. Oya. Oya, reka subira.